Traoù a veze drebet amañ. Sur a-walc'h e teue an dud hag a oa bet o pesketa pe o tastum kregin e mod-se e teue amañ an holl da zebriñ asambles. Da zebriñ, ya. Tout ar meuriad quoi. Bref, ba, un nebeud miliadoù bloavezhioù e-raok ar mabig Jezuz quoi. Ar pezh vez graet an neolitik. Er men bennet. Ha pezh a zo souezhus a-walc'h, pa glasker e-barzh ar pezh a zo ur boubelenn benn ar fin, hein, nemetken, hein, e kaver bremañ roudoù deus kregin ne gaver ket amañ ken. Setu pe e teue an dud deus pell a-walc'h, deus koste ar Gelveneg, da zebriñ amañ, peotramant a va deus ar c'hregin-se amañ e-raok ha n'eus ket ken bremañ. Ah, da, hein. Hein. Met memes tra eo ur boubelenn da lâret eo bet digaset amañ, met eo bet digaset eo peogwir eo bet drebet ar boued quoi. Sur a-walc'h e veze dic'hastet tout ur garreg o kaout an dra ha traoù kregin a bep seurt. Hein. Hag a-wechoù e c'heller kavout ivez restachoù oustilhoù da skouer. Bon, 'maon ket vont da furchal ba tout ar Meukel Meuling amañ. Enfin, ma den an traoù amañ memes tra, e peogwir e ouzon a zo bet furchadennoù zo bet graet. Da'm soñj va ba ga skol-veur Roazhon. Meus ket bet tro da glevout na da lenn ar respont eus an dra, met pezh a gavont plijus amañ, ba, matre pa vez devezhioù brav gisteroc'h n'eo ket aes amañ, met pa vez ket kalz a dud amañ ez eus moaien da n'em soñjal un tamm penaos e veve an dud amañ. Hein. Soñjal a veilh n'ouzon ket, met un hanter-kant den matre o klask faoutañ kregin, o klask kegin anezho, e-lec'h m'emaomp nin bremañ 4000 bloaz war-lerc'h quoi. Ah, amañ war petra lârfen war pevar devezh ar lakaomp, hein, a zo roudoù neuze deus an neolitik amañ, a-us eno a zo un dolmen ivez. War-lerc'h ez e vez kaet roudoù deus mare ar Gelted, pe ar Galianed e mod all quoi, memes tra, hein. Hag int pa vezent taget e mod-se e ye war ur beg e-giz beg an dorchenn amañ, hag aze e veze meur a voger, meur a vur, se lâret, hein, ganto hag int a zifenne bep mur, bep moger. Ha pa vezent taget, pa veze trec'h ar re all, hop, e yent kuit eus ur voger. A-benn ar fin, degouezhet e fin penaos ar beg e yont kuit gant bigi. Ah, setu. E c'hab, enfin, neuze su bet warnez, e vez kaet kalz traoù mod-se neuze. Mare ar Galianed, ar Gelted amañ. War-lerc'h vez kaet betek traoù deus an amzer ar font ket a-vremañ pe dost, peogwir e ya betek sur a-walc'h n'eo ket bet ken darempredet war-lerc'h betek an 20vet kantved. An 20vet kantved war-lerc'h a zo bet kaet amañ va bili ivez war an aod quoi. Ha bevañ da skouer ur vaouez hag a va e micher gant ur baner e teue war an aod da gemer da zaspugn bili mod-se, lakaat ar barzh ar baner, kas ar banerad betek kichen an ti-krampouezh bremañ aze, tak, hag aze e veze fennet ar banerad ha mont da gerc'hat an all an devezh-pad e mod-se. Met setu traoù a vez gwelet c'hoazh, enfin roudoù a vez gwelet bremañ c'hoazh deus an 20vet kantved e tout ar pezh a zo ar blokos a chom quoi, evel-just, hein, just tamm peuplec'h ba hag un tamm buhez ivez peogwir emañ ar Gwennili amañ o tremen just al kichen domp. Setu neuze, gist lâran-me, kav din e penaos beg an dorchenn gist ul levr istor digor quoi, hag an istor a-vremañ ivez peogwir bremañ e vez difennet traoù ivez d'an dud evit mirout al lec'h. Se zo un doare nevez da sell deus ar bed ivez, hein. Mirout lec'hioù ha difenn traoù d'an dud evit dra. Al lec'hioù naturel, traoù n'o deus ket ur binvidigezh en euroioù, hein. Se zo brav ivez quoi, un doare nevez da wel deus an traoù quoi. Setu. Sur ar bet dilezet war-lerc'h. War-lerc'h, quoi, mais implij. Luka. Ah, on peut plaire. Hag a vez balez war tout. Ja, sell, me tra zo Ah ya, sûr. On doare me be Zo. troc'het. Ar maen solut a zo amañ amañ n'eus ket. N'eo ket sur. N'eo ket memes liv. Da zo brav, Ya. Oui, j'ai brav evit ar rasklañ kroac'hennoù, ar c'herc'henn. Ba, amañ ivez va bet fresh de kalzik a draoù hag an almanted. Ya, reme a vez eo evezio hag just eus al lec'h eus amañ. Tu ar vein a vez zo amañ da skouer, ar reme. Zo bet diplaset? Ya, ar reme zo bet lakaet en-dro e 1988. An daou-mañ, daou-mañ nemetken, da'm soñj. Dav eo kaout matre un tamm ijin, hein, met amañ, met ar c'hwin a zo un done-barzh, derail. Ur sort arlez a evit done-barzh, hag a bep tu, ur peus ur kramm. Setu. Hag an dra e veze toullet, hag e veze sebeliet an dud, sur a-walc'h ar re a oa e penn ar meuriad, en diabarzh, hag a war-lerc'h, e veze penaos lakaet douar en-dro, ha ne veze gwelet tra ebet. Arabat, alies e soñjer da vare ar ragistor, e vo matre tud a deuie da wel, da sell deus an dolmen, nann, ne oa ket tud. Peogwir an dra a vo dian an douar war-lerc'h. Setu. E mod-se a chome zoken ma veze da lâr ene pe spered zoken Spered an dud, an dud marv, hein. Bremañ darempredet tro, mais bon, n'eo ket memes relijion ken.